Univen FM 99.8, the station that begins with you. I told you that my guest will be here, and it's the young man that has been spoken about so many times, the young man who has made people so excited because of what he has described, or what described him as a person who is famously known by the type of a football that he wants to see happening. Ndi ka the big coach lo kovhela ko ṱanganedza. Ndi madekwana avhuḓi muhashi na vhathetshelesi vha Univen FM. Vhone vho to fheletshedza, ri nga ḓo vhuya ra ambesa zwinzhi. Vha nga ḓi tovha vha khou tou thetshelesa ngori ḽi a ḓuvha ri tshi khou amba nga founu vho ri kha nṋe vha ri no amba mara ho muṱhannga khaḓe ri to dzula ri to amba. Ndi khou lingedza na uri khaṅwe hafhaḽa kha siaṱari ḽa Facebook vha kone u vhona ndi naye mualusi bola ya tsheo, ndo dzula naye. We also try to make sure that we have this later on our YouTube page so that we look into this and chat to this man. Mualusi ḽo kovhela ri khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Sports Talk at 6. Ḽo kovhela muhashi na vhathetshelesi vha Univen FM. Zwi a takadza vhukuma. Ndi khou zwi humbula ro amba ri tshi khou amba nga founu, fhedzi na musi ndi khou tou ni vhona ri tshi khou amba zwavhuḓi. Ndi khou amba na mugudisi ane a ḓivhea nga u pfhi bola ya tsheo. Ndi hanea vha mugudisi vhane vha ḓivha nga mualusi tambani bola ya tsheo. Kha zwithu zwoṱhe zwine zwa tshi nga ḓivha zwo ambiwa, ndi mini zwo itisaho uri hetshiḽa tshifhinga ni henefhaḽa ni tshi khou amba vhathu vha tshi khou ni vhona vha tshi ni pfha, na vha ni khou nanga u amba nga bola ya tsheo? Ndi mini zwo ni ṱuṱuwedza uri ni dzhie hezwo zwithu zwi mbo ḓi namba zwa takusa zwa ita mualusi tambani bola ya tsheo? Hezwo zwithu zwo nṱuṱuwedza musi ndi kha ḓi coacha thimu ya Mvuma All Stars. Thimu ine ya vha Mvuma All Stars ndi thimu ine nda vha ndi tshi coacha musi ndi tshe muṱuku, ndi na miṅwaha miṱanu. A thoma u kotsha na miṅwaha miṱanu? Ndi nnyi wa vho ni fha tshikhala kha thimu ya Mubvumoni All Stars? Ndi munna ane a vha wa Thendosi, zwino o kha thimu ine ya vha ya VFA, Venḓa Football Academy. Ndi vhone vho ni fhaho tshikhala tsha u thoma u coacha? Ndi vhone vho mphaho tshikhala tsha u thoma u coacha, ende ndo tshi livhuwa nga maanḓa. Musi vha tshi ni fha tshikhala hetshinoni ni tshi tou thoma mutambo waṋu wo thoma, zwo vha zwi hani? No pfa ni na mazhuluzhulu, no vha ni khou ofha, zwo vha zwi nga nḓila ḓe? Ndo thoma ndo tshuwa nga nḓila kutambele kwanga kwe nda thoma ngayo. Game yanga yo thoma ndo luza 1-0, nda pfa uri a si u fhela shango, game dzi tshe hone. U bva afho musi no kona u guda na vhona zwa uri ho itea mini, ni tshi humela murahu na thimu, ndi mini zwe na swika na thoma na sedza zwone? Thimu i tshi khou vhuya khevha, vha khou vhuya vhatukana khevha, vho ḽiwa 1-0, ndi mini zwe na thoma u amba navho zwone? Zwe nda thoma u amba navho ndi u vha ṱuṱuwedza uri a si u fhela shango, game dzi kha ḓi vha hone, ri kha ḓi ḓo tamba, ri kha ḓi ḓo kunda thimu nnzhi. U bva afho vhatukana vha ṱuwa. Now a ri sedze zwa zwino, musi u tshi ni sedza, vhunzhi ha vhathu vha na zwino u tou ni sedza na musi u tshi khou ni pfa ni tshi khou amba mualusi bola ya tsheo, vhathu vhanzhi vha sokou vhona nga izwi zwithu zwi tonga ndi zwa muswaswo, ndi kutukana kuno khou ḓi tambela. Izwi zwithu kha inwi ndi zwa ndeme u swika gai? Zwi serious u swika gai ezwi zwithu zwa u vha mugudisi wa bola? Zwi serious, mara zwino ngauri ndi kha ḓi vha muṱuku, heyo mbudziso thi nga si kone u i fhindula. I ḓo vha yo guma henefha. Vhaṅwe vhana tshikoloni vha ni dzhia hani vha tshi vhona zwine na khou ita zwone na zwine khou ambiwa nga inwi? Vha ni dzhia hani, vha ri mini? Vha ndzhia zwavhuḓi, a vha to amba zwithu zwinzhi, vha to nṱuṱuwedza uri kha ndi ise phanḓa na zwe nda thoma. Musi ni tshi bva tshikoloni ni tshi humela ngeini club house, kha maḓuvha maṱanu a vhege o dzudzanyiwa nga nḓila ḓe? Kha musumbuluwo programu yanu sa mugudisi ni vha ni tshi khou ita mini? Musumbuluwo ndi vha ndi sa train. A u train ndi ḓuvha ḽo awela. Ḽavhuvhili? Ḽavhuvhili ndi vha ndi khou tou vha onyolosa milenzhe kana ndi vha ndi khou tou shumisa dzi khouno fhedzi. Hu khou tou shumisa dzi khouno fhedzi, vha khou tou onyolosa milenzhe. Zwi itiwa lwa tshifhinga tshingafhani zwine zwa itiwa nga ḽavhuvhili zwa u tou uri vhatukana vha onyolose milenzhe fhedzi? 30 minutes. 30 minutes yoṱhe vha onyolosa milenzhe vhatukana. Ndi yone ine ra onyolosa milenzhe, ende ri ṱavhanya tshifhinga tshe ra tshi vhea tsha 30 minutes, ndi tshone tshifhinga tshine vhathu vha onyolowa milenzhe ya pfha yo dzula zwavhuḓi. Ndi tshone tshifhinga tsho anganyelwaho tshine tsho linganela. Arali kha ḽavhuvhili mbekanyamushumo kana. Ḽa vhuvhili hu itea mini? Ḽa vhuraru, ngori ḽa vhuvhili ro ita dzi warm up, yes, ḽa vhuraru. Ya, ḽa vhuraru ro to swika ra thoma nga dzi khonu, ra kona u ya u tamba spacing, ra tamba spacing, ra kona u tshaisa for 1 hour. Thursday? Thursday ndi hone hune ra vha ri khou guda pala, mara ro thoma nga dzi khonu na spacing. U guda pala, ṱalutshedzani mualusi tsheo afho ya musi u khou gudiwa pala, hu vha hu khou itea mini? Ri tshi khou guda pala, ri vha ri khou sedza dzi position, ri khou guda dzi position na uri ri tshi tamba game ri ḓo ro imisa nga nḓila ḓe. Okay, Ḽavhuṱanu? Ḽavhuṱanu ndi zwithihi na Thursday. Zwi vha zwi kha ḓi fana. Team talk ya musi ri sathu yo vha na mutambo i vha hone lini? I vha ḓuvha ḽa mutambo kana i a ḓivha zwezwo nga Ḽavhuṱanu hune na dzula fhasi na thoma u pulana? I vha nga ḓuvha ḽa mutambo na ḓuvha ḽa Ḽavhuṱanu. Ndi lini hune na nanga thimu yanu? No shuma Musumbulo, no vha no awela, Ḽavhuvhili no vha ni khou ita dzi warm ups, no takuwa Ḽavhuraru, ha shumiwa pala, ḽo itiwa Ḽavhuṋa na Ḽavhuṱanu. Ni nanga lini thimu ine na ri heinoni ndi yone ya khou tamba mafhelo a vhege? Ndi nanga nga Ḽavhuṱanu ndo no vhuya training. Ndi nnyi ono ni thusa kha u nanga thimu? Ndi to shuma nṋe muṋe ndi ndoṱhe. Na nanga thimu ini muṋe ni noṱhe? Tshiṅwe tshifhinga vhathu vha tshi nanga thimu vha sedziwa na vhukonani, uri ndi nnyi ane hafha kha thimu tonga nṋe na ene ri amba zwavhuḓi, ri a pfhana. Wa wana u soko dzhena vhathu vha tshi uri ha koni. Kha inwi, the famously known as bola ya tsheo, ni a sedza vhane na pfa, ni nanga hani thimu uri hoyu wa dzhena, hoyu ha dzheni? Nṋe thimu yanga ndi i nanga zwavhuḓi, thi shumi nga vhukonani. Ndi mudavhini, ndi vha ndi mudavhini, ndi vha ndi si club house or ndi vha ndi si vhukonanini. Vho si vhukonanini. Musi thimu yo nangiwa i tshi khou yo tamba, i tshi vhuya, ndo vhona no tamba zwavhuḓi, I think mafhelo a vhege o fhelaho, i tshi vhuya nga half time, ni ita mini? Tshine nda to ita ndi u to amba navho vhaṱhannga vhanga, nda ri hafhaḽa ni ita hetshi na hetshi na hetshi, ndi khou vhona uri hoyu na hoyu noni ho itea mini, ho itea so na so. Ndi mbo ḓi ndi khou vhona uri o neta, a nga si tsha fhedzisa mutambo, na uri a nga vho vhaisala, ndi dzhia muṅwe ane a to tamba position yawe ye houḽa ende a vho dzhena, nda vha swapha, nda ri houḽa kha vho awela, u ḓo dzhena mutambo u ḓaho. Kha vho awela, u ḓo dzhena mutambo u ḓaho. Ro amba tshifhingani tsho fhelaho, now let's unpack, kha ri ambe nga ha the type of formation ine na ri heyi ndi tenda khayo. Na dzi formation nnzhi dzine vhagudisi vhanzhi vha tenda khadzo, dziṅwe dzi itiswa nga vhatambi, uri ni na mutambi mufhio ane a zwa kona u ita uri ni shumise formation ifhio. Ini tsheo ine na i dzhia in terms of formation ndi ifhio? Tshine nda dzhia ndi formation ya 4-3-3. Ndi ngani ri tshi shumisa 4-3-3? Ndi ngauri hafhaḽani kha midfielder ndi tea u shumisa vhatambi vhararu, na nga ngei kha attacking, arali ndi khou vhona uri hafhaḽani kha midfielder hu khou nyaga, ndi shumisa 3-4-3. Uri hu kone u vha na vhathu vhanzhi hafhaḽa vhukati? Ee, ngauri thimu i vha i khou ri dzhena nga vhukati. Arali i khou ri dzhena nga dzi wings, ndi 4-3-3. Uri i kone u vha yo balantsiwa. So ni zwi amba uri vhatambi vha dzula vha tshi khou zwi ḓivha uri zwi nga itea heyi formation ya tshintsha vhukati, zwi tshi khou ya ngori vhathu vhane ra khou tamba navho vha khou tambisa hani? Vha dzula vha khou zwi ḓivha, vha zwi ḓivha every day. Hu tou vha na vhatambi ne malusi uri ri tshi khou bva kha 4-3-3-3 ra vho ya kha 3-5 3-4-3. 3-4-3, hu tou vha na mutambi ane a funa u zwi ḓivha uri u ḓo bva hafhaḽa vhukati murahu, ngori team 4 yo vha i murahu, uri ndi ene ane a ḓo tea ya phanḓa. Hu tou vha na mutambi ane u zwi ḓivha kana zwi tshimbilisana? Hu tou na mutambi ane a no zwi ḓivha, ngauri nda ri zwino ri khou tshintsha formation, ri khou tamba 3-4-3, u na ḓi ḓivha zwa uri khou ya kha midfield. U ḓivha zwa uri khou ya kha midfield, nahone u a zwi ḓivha zwa uri khou shuma mini kha midfield? O zwi ḓivha, ndi dzula ndo mu vhudza. Now, in terms of middle field, u classifyiwa nga nḓila mbili. Ri funa u vha na zwigwada zwa vhathu kha middle field. Ri na zwigwada zwa vhathu vhane vha tamba u fana na vhathu vhane vha vha ngei murahu kha backline, vhane ndi vha u maka. Ra vha na zwigwada zwa vhathu vhane ndi vha u ṋetshedza bola, vhane tshiṅwe tshifhinga na u ṱuwa vha ḓi fhedza vha tshi khou ṱuwa. Oyo ane na mu bvisa hafhaḽani murahu, role yawe i vha i khou vha ifhio fhaḽa kha middle field? U vha a khou shuma mushumo ufhio? Role yawe ndi ya attacking. U vha a khou funzedza kha uri ri kone u tshoṱhela ri tshi ya phanḓa? U vha khou funḓedza, u vha khou ita zwo teaho mushumo wawe. U khou ita zwo teaho mushumo wawe. No no vhuya na ṱangana na nyimele ine na wana uri ni khou shuma na vhatukana vhane vha khou humisa ṱhoho, a vha khou ni thetshelesa u bva tshetsho tshe na vha kha bola. No no vhuya na ṱangana nazwo kana ni khou tou vha na mashudu fhedzi uri a tshifhinga tshoṱhe ni tshi khou shuma zwi vha zwi khou tshimbila, ni khou vhona ni khou tou ṅweṅwela afho? A ri ḓe na no no ṱangana na khakhathi afha? A thi thu ṱangana na khakhathi u bva tshe nda thoma u khoutsha nṋe. A hu thu vha na khakhathi une na wana mutambi a si khou thetshelesa, a si khou pfesesa? A thi thu vha nayo. Zwine na khou zwi ita ndi zwithu zwine zwi vhonala sa muswaswo, ndi ngazwo ni ḓo vhona na vhathu vhane nda vha navho afha nḓuni dza khasho vha sokou setshela, vhaṅwe vha ḓo vha ima afho kha gilazi vha sedza vha khou pfa na ipfi hangei nnḓa uri o muthu ono khou amba mafhungo madenya mara ḽipfi ḽi ḽisekene, vha wana na ngoho haiwa ndi mutukana muṱuku kha ri ye hayani. Now kha vhathu vhane vha vha hone hayani, khamusi dzikhaladzi, vhazwala, mini mini, vhathu vhane vha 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 kha family, izwi zwithu vha tshi zwi vhona vha zwi dzhia nga nḓila ḓe? Vha khou zwi dzhia serious kana ndi vhathu vhane soko ri ḓovha serious mama wasi, mara ni khou vhona nga zwi serious hezwi zwithu, vha zwi dzhiani? Vha zwi dzhia serious ngauri ndi vhone vha no nṱuṱuwedza. Sapoto ye na i wana kha vhabebi u bva tshe na vhonala ni tshi khou vhonala uri hoyu muthu tonga zwa bola u khou zwi funa, yo ima nga nḓila ḓe? Sapoto no khou bva kha vhabebi vhanga, vha ntsapota vha tshi khou ḓi gana uri hoyu muṱhannga ndi muṱhannga ane u funa bola nga mbilu na muya. Like Moalusi, nḓila ine na khou ṱuwa ngayo a si vhanzhi vhathu vhane wa wana vha tshi khou tou ṱuwa ngayo. No rali ri wana vhathu vhanzhi vha tshi fhisea uri vha khou ṱoḓa u tamba. Wa wana muthu a tshi pfha uri u khou ḓo tamba, ndi khou ḓo tamba nda ḓivhea, nda kona u ya kule nga bola. Mara kha ini zwo fhambana nyana, ni khou vhona ni tshi tamba khou funa u tshimbidza bola. Phambano ya izwi zwithu a ni zwi vhoni uri u tshi zwi sedza nga inwi muṋe uri a ni na lutamo lwo tamba bola, khamusi ri to zwi thoma hafho uri ni tou vha ni khou tou tamba mani, uri ni tou shaina ngo tamba, kana lutamo lwo gudisa lwo fhira lwo tamba? Lutamo lwo gudisa ndi lwone lutamo lwanga lwavhuḓi. U tamba ndi a tamba, mara a si uri u tamba hanga thi nga si u funa u fhira vhugudisi hanga. Ndi mini zwine zwa ita uri zwithu zwivhili hezwo zwi fhambane? No no zwi ita zwoṱhe, no no vhona zwori kha vhugudisi ni vha ni khou shuma mini, no no ḓi zwi vhona zwori ni tshi khou tamba hu vha hu khou itea mini. Ndi mini zwine zwa ita uri ni pfhe uri hai ya zwa tamba ndi a funa mara ndi tonga ndi funesa nga hafha kha vhugudisi? Ha bola ndo ḓi tamba, u tou uri mulenzhe tsha tenda.